Punto de sincronización de un motor chino a cadenilla. Acá el cigüeñal donde va la chaveta tiene que estar alineado con la parte central del motor, es decir, de acá tiene que estar acá recto, y acá en el árbol de levas tiene que estar las dos marcas alineadas con la superficie de la culata y el punto indicando igual alineado hacia arriba.